Mee wat ech méi spezifesch awer wëll hei mat erabréngen, dat ass am Fong, datt déi zwee Gesetzer zur Ofstëmmung kommen. Ech wëll mech hei méi spezifesch mat der Chrëschtlecher Sozialer Vollekspartei beschäftegen. Mir hunn an eiser Geschicht nach ni gehat, datt an der Chamber e Gesetz gestëmmt ginn ass géint de Wëlle vun enger vun deenen zwou Majoritéitsparteien. De Roby Mehlen war Zeien derbäi, wéi mer zum Beispill mat den anere Parteien zesummesutzen, fir ze schwätzen iwwert d'Trennung vu Kierch a Staat, wou de François Biltgen, CSV-President, zum Alex Bodry gesot huet, Dat dote steet net an eisem Koalitiounsaccord, also diskutéiere mer och net doriwwer. An du huet den Alex Bodry zu eis aner vun Parteie gesot, Hutt Dir elo héieren, wat de François Biltgen gesot huet? Et steet net am Koalitiounsprogramm, also gëtt och net méi an dëser Koalitioun doriwwer diskutéiert. D'Legaliséierung vun der Euthanasie stung och net am Koalitiounsprogramm. An et muss ee sech d'Fro stellen, Firwat huet csv dann net hei zu hirem Koalitiounspartner gesot, Ma et steet net am Koalitiounsprogramm, et geet net duer? Mir hunn et ganz kloer gesot, Dir Dammen an Hären, well et d'Stratege vun der csv arrangéiert, wann d'Gesetz giff duerch goen. Well wann csv zu der LSAP gesot huet, et steet net dran, et geet net duerch, mir kënnt net an d'Chamber, da wier et net drakomm. Oder se hätt kinnt jo mam Broutkuerf wénken, da wieren d'Sozialiste ganz séier ëmgefall. Mee si huet et zougelooss, datt et an d'Chamber komm ass, an konnten net hikommen a lo soen, mir hate gemengt, giff net duerchgoen. Well wann ee weess, datt mer viru e puer Joer eng Motioun gestëmmt hunn, wou et op eng Stëmm ukomm ass, sou kann een dervun ausgoen, datt et dës Kéier konnt duerchgoen, esou wéi dat och de Fall ass. Mir wëllen eis haut hei net um Kongress fir oder géint Euthanasie ausschwätzen. Ech mengen, dat ass kloer, do mécht jidderee wéi en denkt. Mee mir wëllen hei de politeschen Hannergedanke bréngen, deen do derbäi ass, datt eng csv zouléisst, datt et stëmmt. An och elo an där Prozedur, an do ginn ech e bëssen zréck, wou ech elo gesot hunn, wann de Statsrot d'Gesetz net vum zweete Vott entbënnt, huet direkt d'CSV an d'Regierung gesot, mir sinn awer net déi, déi elo d'Gesetz frësch schreift. Well wa si et hätt misste frësch schreiwen an der Regierung, dann hätte se misste soen, hei, et steet net am Koalitiounsprogramm. An dann hätt d'CSV jo misste soen, mir kënnen dat dote elo net frësch schreiwen. An duerfir ass gesot ginn, nee, d'Chamber muss et frësch schreiwen, wëssend, datt an der Chamber jo d'Deputéierten eng aner Approche hunn, wéi dat am Koalitiounsprogramm ass. Dat hei ass also eng Prozedur, déi d'CSV arrangéiert. Hei gëtt d'Euthanasie no enger gewësser Zäit legaliséiert an d'CSV seet, Gesitt emol, mir hunn dergéint gestëmmt, mir hunn eist Gesiicht behal. An se kann souguer nach soen, Gesitt emol, déi schwätzen ëmmer vun engem CSV-Staat hei am Land, mee hei d'CSV ass hei souguer an d'Minoritéit gesat ginn. An och an engem anere Punkt, Dir Dammen an Dir Hären, muss ee wëssen a ganz kloer de Leit hei am Land soen, datt dat heiten eng Strategie ass, déi vun der csv gutt duerchduecht war. An duerfir mussen och déi Leit wéi d'kathoulesch Kierch oder fir déi Leit, déi e fir déi Wäerter, déi d'kathoulesch Kierch priedegt, stinn, wat jidderengem säi gutt Recht ass, wëssen, dass d'CSV net méi de Garant ass hei am Land fir déi chrëschtlech Wäerter. Bis elo hunn d'Leit ëmmer gemengt, wann eng csv an der Regierung ass, geschitt an deem Domaine näischt. Lo mussen d'Leit wëssen, och mat an enger csv an der Regierung ass et méiglech, datt an deenen dote Froe sech eppes beweegt. Csv ass also net méi de Garant vis-à-vis vun der Kierch an de Leit, déi dorunner gleewen, fir déi Wäerter um politesche Plang wierkungsvoll duerchzesetzen. A mer hunn dat selwecht och gesinn, wéi mer am Dezember d'lescht Joer dat neit Gesetz iwwert d'Steieren, wou mer iwwert de Pacs d'Steieren agefouert hunn, datt de Leit, déi gepaxt sinn, d'Recht kréien, fir sech individual oder kollektiv besteieren ze loossen. Mir kënnen domadde liewen, well et ass eng Fuerderung vun eis als adr, datt all Famill misst d'Recht hunn, fir de Choix ze hunn, ob se sech kollektiv oder individuell besteiere léisst. Am Pacs ass elo agefouert ginn, datt déi Leit, déi sech pacsen, dee Choix hunn, se kënnen sech kollektiv oder individuell besteiere loossen. Mee all déi Famillen, déi, wéi mir soen, sech traditionell bestuet hunn hei am Land, déi hunn dee Choix net, déi ginn d'office kollektiv besteiert. An do hätt jo och missten eng csv missten opjäizen a soen, dat dote gëtt et net mat eis. Mee och dat ass et mat der Zoustëmmung a souguer um Projet de loi vun engem CSV-Finanzminister ass dat duerchgesat ginn. Och do, mengen ech, ass erëm e Beweis, datt d'CSV net méi de Garant ass fir déi Wäerter hei am Land. Léif Frënn, 't ass de ganze Moien heibanne schonn des Ëfteren gesot ginn, Wou steiert Lëtzebuerg hin? Eng Fro, déi ëmmer méi Leit sech hei am Land stellen. E maximale Wuesstum mat all senge Konsequenzen. Trotz Rekordzuelen un neien Aarbechtsplaze geet de Chômage weider an d'Lut. De Wunnengsmaart eng eenzeg Katastroph, fir den Normalbierger net méi bezuelbar. D'Lëtzebuerger, et ass gesot ginn, gi lues a lues selwer zu Grenzgänger. D'Verkéierssituatioun gëtt vun Dag zu Dag méi katastrophal. An den Infrastrukturen, den Investissementer komme mer net méi no. D'ëffentlech Schoulen, d'ëffentlechen Transport, d'Stroossen, d'Klinicken, d'Kläranlagen, un alles hänkt et. Ma de Staatsminister sot selwer viru puer Joer eng Kéier an der Deklaratioun zur Lag vun der Natioun, datt dee stramme Wuesstum, dee mer hei zu Lëtzebuerg hunn, selwer net giff genuch generéieren, ofwerfen, fir seng eegen Nofolgekäschten ze droen. Et gëtt gesot, mir musse 4 Prozent Wuesstum hunn, fir d'Renten och an Zukunft ze finanzéieren, wat eng komplett falsch Approche ass, well domadder gëtt de Problem vun de Renten net geléist, e gëtt just verlagert. Wa mer haut soen, mer mussen 300.000 Leit beschäftegen, fir 100.000 Pensiounen ze finanzéieren, da bedeit dat jo, wa mer an 20, 30 Joer 200.000 Leit an der Pensioun hunn, datt mer da misste 500.000 Leit beschäftegen, fir déi ze finanzéieren. Dat ass also net eng Léisung vum Problem, mee et ass eng Verlagerung vum Problem op déi nächst Generatiounen, an de Problem gëtt ëmmer vun Dag oder vu Joer zu Joer méi grouss. Aplaz datt mer iwwer grouss territorial Reformen an enger Spezialkommissioun lo scho während 3 Joer palavéieren a wou näischt Konkretes wäert derbäi erauskommen an och Gott sei Dank näischt derbäi erauskënnt, hätten d'Parteie besser gehat parteiiwwergräifend sech mat der Fro ze beschäftegen, wou Lëtzebuerg histeiert. Déi verschidden Szenarioe mat méi a mat manner Wirtschaftswuesstum, mat hire positiven a mat hiren negative Konsequenzen, well dat sinn déi, dat ass déi kruzial Fro, déi mer eis hei am Land musse stellen. Mee wat mécht dës CSV-LSAP-Regierung? Si mécht e blannt Manövréieren an d'Zukunft an 't weess keen, wat an zwee oder dräi Joer. Dës Regierung huet keng Visioun fir d'Zukunft vun dësem Land, mee si navigéiert sech virun vu Problem zu Problem. Déi beschte Beispiller an dësem Domaine huet dës Regierung, dës CSV-LSAP-Regierung eis selwer geliwwert. A besonnesch fir déi grouss Problemer, déi mer hei am Land hunn, zeechent eng Partei, nämlech d'CSV mat hire Ministeren, während Joerzéngte responsabel. De Wunnengsbau, déi gréisste Katastroph, déi eist Land jeemools hat. Ween hat dee Ministère während Jore, während Joerzéngten? Csv. De Chômage, deen hei am Land weider klëmmt, lo mat de Beschäftigungsmoossnamen op 15.000 Leit zoukënnt, wou mer keng Plaze fanne fir eis Jugendlecher. Ween war fir de Chômage an all déi Jore zoustänneg? Déi Häre Juncker a Biltgen. D'Schoulpolitik, déi eng vun den Haaptursaachen ass, datt mer eis Jugend net op den Aarbechtsmaart erakréien, dat ass net d'Resultat vun der Schoulpolitik vun der leschter Regierung, oder vun dëser Regierung, dat ass d'Resultat vun der Schoulpolitik, déi iwwer 10, 20 Joer systemateschen Ofbau gedriwwe ginn ass. A ween hat an deenen 10, 20, 30 Joer virdrun d'Educatiounsministèren? Et war d'CSV. Dir Dammen an Dir Hären, déi Responsabel vun dem Misär an der Schoulpolitik, déi heesche Boden, Fischbach, Hennicot. D'Kriminalitéit, déi hei am Land mer net an de Grëff kréien, d'Justiz, déi net richteg korrekt ka fonctionnéieren, Strofvollzuch, ween huet déi Dossieren? Frieden, csv, Ministeren. Dir gesitt also, datt déi grouss Problemer am Fong vun där Partei, déi sech no bausse presentéiert als déi staatserhalend Partei, déi eleng fäeg ass fir dat Land richteg ze féieren, déi huet iwwer Joerzingten de Beweis bruet, datt si eleng onfäeg ass dat Land hei ze féieren, well all déi negativ Punkten do si Punkten, Resultater vun enger joerzéngtelaanger CSV-Politik.